Takulandirani objection number 11. Menetenga manuscript releases volume 7 page 267. Meneweza some sermons and talks volume 1 page 367. Auna atuno ino ndino ubada amo ndipo mulipasi pa ulamuliro pa mphamvu ndi kwa anthu atatu ali kumwamba amene akukwanisa kukusungani kuti musaphe ndikuonesera kwa ine amene mwafa mu tchimo ndipo moyo wanu kubisika mwa Mulungu kudzera mwa Khristu. Kubisika mwa Khristu amene ali mwa Mulungu chodabwisa chosinthikachi ndipo lonjezano lodabwisa na kuti imeneyi kwamba tuli ma three holiest beings ndetu kuli anthu atatu oyeresesa kuti kumwamba. So kuwerenga kuti imeneyi tioneni kuti mbiri yake bwanji. Tikaona nkhani yayifupi tikuonana kuti nomene tingayankhire tikuona report imeneyi ndi report yaulaliki umene unalakidwa ndani ndi Ellen White. Komano tikatenga report imeneyi yaulaliki umenewo ndikuyifananiza ndi zolembera zimene Ellen White analemba ndikuzisindikiza tikuona pali ndithu kulakwika kumene kunachitika. Okay, Ellen White sanalembe mawu amenewa kuti pali atatu oyeresesa kumwamba, sanalembe mawu amenewa. Okay, tikufunika timve zimene ananena. Anatilangiza kunena kuti pakhale mufuna mumvesa chimene ndinaphunzitsa ndikunena kutenge mabuku amene ndinasindikiza. Tinaona amene mu part 1 anapeza fana kuti mabuku ake kunena kuti mabuku ake amene anasindikizidwa ndi iye amakhala wawerenga iyeyo ndikuonesa kuti palibe cholakwika chinayonse chaboza, ndipo ngati pali cholakwika amachisintha isanapite kwa anthu. Mwanjerena unalulaliki kumene anthu yakulalika iye amalemba amatchedwa ndi ma stenographers. So inayi report yaulaliki sanalembe ndi Ellen White. So pamene ine ndakulalika wina kata kulemba yanulalikiwa ndipo mawu amene anangokhala mu voti osatulusidwa anatulusidwa zaka zakusogoloko. So awasema analembedwa ndi Ellen White kuona wenepa. So tikaona mawu amene akuti report yaulalika ake ndi zimene ananena tikuona pali kusemphana kwa ukulu. Tiyeni tionene pamenepa tikuona kuti anthu amene akusinchita mawu amenewa kuti akapange support kuti pali Trinity ndithu. Mwana chimene chinabwisa kwambiri chinakuno anthu ambiri safuna kuti akamuone kuti cheni wene United ananena ndi chani. Mawu amenewa sanalembe. Tiyeni tionene pamenepa tikuona kuti zimene zizi ndi ulaliki umene United analalika mu 1906 October 20 Oakland, California ku America amenewa. Ndipo report imene inatulusidwa atamwalira kalekale mu manuscripts releases volume 7 imene ikupezeka pa page 267. So statement imene ngakhale kulembedwa mu book imene kutchedwa sermons and talks tikufunika tione kuna kuti iku akunena chani mu forward kapena kuti mu introduction ya book imene anayimba kunena kuti page 1 mu forward anakuti page 1 mu forward ya book imene amati sermons and talks volume 1 ina book 1 ona kuti mauthenga onse amene ali mmenemo atulusidwa ndipo analalikidwa kugulu la anthu pamenepo stenographer amalemba. Stenographer ndi kalekale amakhala ndi munthu amene munthu ina akamalalika amalemba zonse zimene munthu ina akunena mwachangu. So amenewa amachita ma stenographer. So sere ine analemba malalika amene ma stenographer amalemba ndi aonena kuti komanso anakonzedwa ndi cholinga chimenecho. Ndaona kuti maulaliki ambiri a Ellen White atawopezeka mu Review and Herald komanso mu Signs of the Times. Komano kufika onse amenewa asonkhanitsidwa mu series imeneyi ndipo atengedwa ndithu ku zolembera zake zina zimene sizinasindikizidwe iye ali mu published manuscripts. Ndaona kuti komabe zili m'mafailo athu ndipo ngakhale kunaibe koma tape recorder ndi Ellen White munthu atha kungomva ndi kumva kapena kungokhala a true film kapena atha kumva zimene Ellen White amanena werenga yani buku limene lili. So awawa akuchita kutuza kunaibe ma tape recorder mwanjirena silingapange di verify kuti ina ndi chimenechi singapange verify. So tikaona I state
ndithu akuvomereza nawo kuti no iyayi eno nayi sanalembe maulaliki amene wasanalembe yayi sanalembe ndi chala chake yayi mabe tikungopanga report zimene anatani ananena mwanjira titaona kuti pali ndithu mistake pamene papa mistake tikuyipeza bwanji eno ayi anatiuza yekha Testimonies volume 5 page 696 anena kuti no kwa onse amene akufuna choonadi kuti ine ndinena chanu musapereke ndithu kuvomereza kwa zinthu zimene sizinasindikizidwe kuti Sister White wanena ndi kulemba. Ngati mufuna mudziwe chimene Mulungu wavumbulutsa zera mwa ine muwerenge ndithu zolembera zanga. So uyu ndi Ellen White akuziyankhula akuzimanga refer yekha muchizungu amati in the third person kuti read all her writings. Anyways, mwani khandi ndiona kuti ma report amene akubwera so tikuona tuno sermons and talks ndi report imene Ellen White sanalembe. Ndi Ellen White ngati zili chonchi ngati pali kususana muwerenge mabuku amene anasindikizidwa ndi ine. So tendipeze ndaona kuno ndinawerenga zonse zimene zimakoperera akulemba zimene mu Select Messages book 3 page 9 anado ndimawerenga zonse zimene zakoperera ndikuona kuti zonse zili monga amene zikufunika zikhalire. Then ndimawerenga ma manuscripts amabuku onse asanapite kwa ndani kwa ma printer. Manuscripts volume 10 page 12 paragraph 1 ndithu ndimaonesatu zonse zimene zikufunika zasindikizidwe ndaziwunikira bwino kwambiri ndipo sinimafuna pakhale chinayense chimene chingakhale kuprinted ndikupita kugulu ndisanachione muno bwino. So manje nene Ellen White akuti ifuna ngati verses zimene yanene pasakhale report kuti nana chakuti kumene alemba chakuti ayi ngati mufuna mumve zimene ine ndanena mundifunse ine fatino ineyo zimene zonamazika mabuku amene ndasandikizira. Manje nena ndikamakamba za spirit of prophecy mabuku a Ellen White amene anasindikizidwa munthu yake ndi okha amene amalembedwa ku chipululu chako 1915 and previous mabuku amene anatusidwa komano enawo muona nawo kuti mwawerenga mabuku ena amachita ma letters na manuscripts amene aja anatusidwa after. So pakhana no pali kusemphana pakati pa ma manuscripts and letters amene atusidwa post 1915 akhala kusentana ndi zimene zinasindikizidwa ndiyo kuti akuti tipite ndi zimene zinasindikizidwa kalezo zimene akunena Ellen White si ifeyo ndi Ellen White. So tendionene meneba Ellen White tiona nawo kuti amafufuza china chilichonse eti komana atamwalira 1915 kodi angakwandisenso kufufuza zimene zizi manjira ina tiona nawo kuti anatiuza nawo zokhazo zimene ye wazisindikizida pamene azasindikiza mthaya yake zimene zizofunikira. Then zodabwisa anthu akamata kuti ma 3 Holy Spirits kuli Atatu Oyera oyeretsesa. Tiona nawo kuti tikamwana chaka chimene statement imene inatusidwa ndi makosana White Estate. White Estate ndi anthu amene amasunga mabuku onse a Ellen White. Tionanso mbiri yawo ono ndi anthu amene mabuku onse a Ellen White makalata amene amalemba onse amene sanasindikizidwe sanatusidwa ku public zonse zimasungidwa ndiwo. Tikamaona tsiku limene anatusa nkhani imene ndi 1976 imene yapezeka mu manuscripts volume 7 page 273. So kalata amene ulusidwa 1976 Ellen anamwalira chaka chanji 1915. So manje ina zidakhala zovuta kuti Ellen White aone ndithu ulaliki umenewu ndikuona kuti uyenerera okay but anamwalira kalekale ndipo palibenso njira ine yoonesa ona kuti Ellen White anaona zolemba zimene zoti palidi Atatu Oyera kumwamba koma kai ziditero statement ikutengera kuti ndi Ellen White mane anatichenjeza za ichi ndiyete tionene ona Ellen White ali mu analemba chani mu ma newspaper ndi mabuku ake. Tionene Signs of the Times October 14 1897 paragraph so inatulo osatata werenga ali moye akuti ya munthu yekhayo amene anali ndi Mulungu munthu yekhayo amene anali mmodzi ndi Mulungu ndipo ndi amene anakhala munthu ndi mweyo amene anatsika so kuzakhala ndithu pakati pathu ndikugwira ntchito ndithu mokakati palamataba. So autizafuna ndi munthu mmodzi yekha the only being amene anali mmodzi ndi Mulungu ndi nani? Yesu Kristu. Spirit of Prophecy volume 2 page 9 yes mwana wa Mulungu ndi yekha amene ana wachiwiri wa iye amene anapereka ndani lamulo. So tona Yesu Kristu ndi wachiwiri yekhayo kwa ndani
kwa Mulungu. Tiyeni tikunenewere Spirit of Prophecy volume 4 page 16 anati tchimo linayamba ndi iye amene anali wachiwiri kwa ndani? Kwa Khristu, yemwe anayimanso mmwamba kwambiri mu chisomo cha Mulungu iyeyo, ndipo anatino monga iye ngati anali mphamvu yaukulu mu ulemerero pakati pa anthu akumwamba. Asanagwe Lucifer anali ndithu mngelo wakuphimba, mngelo woyera, mngelo amene anali wopanda chonyansa na chilichonse. za pages 234 anali Gabriel amene ali mngelo wachiwiri kwa mwana wa Mulungu, iye amene ndi amene anawe ndi uthenga wapadera wa Daniel. Tiona nako Lucifer ndi amene anali wachiwiri kwa ndani? Kwa Khristu. Tiona nno tikamwana rank kumwamba pali Atate ndi pali ndani? Mwana wake. Pa zolengedwa zonse amene ali number 1 ni ndani? Ndi Lucifer. Koma atachimwa Lucifer kugwa, tiona nno pali ndani? Pali Atate ndi pali ndani? Mwana, osali ndi Mulungu. Koma pa zolengedwa zonse wachiwiri kwa Khristu ni ndani? Ndi Gabriel. So tiona nno ndithu pali Atate ndi Mwana ndi Mulungu, right? So pa zolengedwa zonse next amene ali wamkulu kwambiri ndi Lucifer, atagwa panabwera ndani? Gabriel. So tiona kuti tikamona bwinobwino nkhani imene tiona kuti asanachimwe panali Atate ndi Mwana amene ali ndi Mulungu, ndiye pa zolengedwa zonse woyamba anali ndani? Lucifer. Pata chimo litabwera panali ndi Atate ndi Mwana okha, kenako pa zolengedwa zonse woyamba ndi ndani? Ndi Gabriel. So tikutha kuona kuti Ellen White sakuponyesa mabuku ake amene anasindikizira nthawi ya ndani? Nthawi yake. So tiona kuti pali ndithu mphamvu yayikulu kwambiri, the highest power pamene Spirit of Prophecy volume 4 the highest power, mphamvu yayikulu kwambiri pa zolengedwa zonse ndithu anali ndani? Lucifer. So tithakuona tikatenga makota ake amene analemba ndithu pa nkhani imene iyi, tiona kuti sikugwirizana ndi utatu wa Mulungu iyayi. Mkhale pompo pamene tifuna tione objection number 12. Mulungu akudaliseni. Amen.